Bojar along ke ne munpi than chitang lok la talo je dei. Ya, hala bang ke ne neng la. Ani bang ke ne munpi le dei ya. Ne ke mang la. Dak bojar nai dun tang je. To cholo dei hon karcheng. Hello family, kosonlo family, birta kemesen salang ke dei family, kesalang kesining thelo family, pini seme puthot nanglitum aphan isi vlogs nangvanpi thulo lasi, kelang bang sining sam pute pu nangvan bom nangte ha. Jo, pini a-vlogs ke nanglitum aphan nangpaklang ponji lake banghini ni jo. Nelitum non kedamji lake dei Kheroni an damji pu lasi a-video tong ke pon nangdun bom nangte. Ke dei, hala bang bag ke jipon longlo jo. Athema dei, bojar pen dei han ni nangchenam ni pulo hedi. Malasi bag sini pon pon la pon ke dei family choro la nanglitum a-support nanglitum akanghon ajoine si pini anke neli channel along pusitame 5K subscriber complete lo lasi ansose nang support dun thupo pusi ningthelo dei family. Nana bang ke gari kachonghong lo jo. Methang gari avedet mate dei. Methang gari ave pute sungchet mate dei. Chonghong nangkok pa jo. Oi. Dukan atum pon chek. Pas kanghong lo nana bang ke. Lapen ke nanglitum ta chini tahai pu la title lapen thumbnail kelang sitame dei Kheroni kopi akam si kedam ma pu ke dei family. Nana bom dei. Non mai gari lang le jo. Dam dam chalong kare. Jengkha an bang ke nangle-etlo jo, anke non bang ke Jengkha pen si arlo dam lo. Kheroni. Gari arlo si dolo non bang ke. Lake sulai bor lo jo. Bang ke Jengkha High School lo jo. Bhala ke sa gele na tai pon ni. Non bang ke dam bom lo jo, Kheroni. Dak pen non si tovar bonai pon pon. Nihong nangkok lo jo. Thabu pen gari ang bom dei. Non bang ke Kuki College ano jo, non bang ke nangkele jo. Dia ada pernah Langsipu. Amai nangle-etlo jo Kheroni ke jo. Non bang ke nangle-etlo arlo dam lo jo. Lahenlo Kheroni Hospital along si kevang itum. Arni ta sopi. Non bang ke arlo dam. One number. Arleng kompik jo pini. One number along le jo dam nangkok. Kiti parts mita cholo kisi soli do. Non bang ke a-report kanghong dia bini sarvini chini mita lagi ha. Arleng tomo pini ke, kai bang ke arleng pi. Dah. Tapi hang so, sana tu gari chethak pada di gari un-e mati di neke ama chang song sana tu. Amo pen ta. Dari chengtha pen Kheroni an kevang tadi. Ya, ke so bete bolo bete bodi ke ba evident. Lake tangte juti jong ke lo le dam sumi tangte lo la chuke. Isi kom suli turun ti non sumi nyane doctor ke blood abang kom sumi. Hello cha, blood test arum ke. Non abang ke check report kami di lo ada check non abang ke tang. Kota bo. Oke, ada report ke kusung sana paran palan nanti. Ada kan kita muncul. Non mai gari chonghong nangli pu jara ta ta jara. Bang gari ni bang gari ni. Gari si bang gari ta jara. Non mai chengkha nangle-lo jo gari long chet. Ke, pini ke chengkha bojar arni mati din ke. Bojar si kori pon pin bojar. Lake cycle ta dok yang student motor ande ko pa. Non mai jo karhilo pon lake jo. Hormu keme me hedi. Non mai ke ko-ansi doma po ojo hedi kin pini dam lo. Non mai ke karhi kamus pon lake jo. Video kori asli. Vlog. Bojar along ke ne munpi than chitang lok la talo jo dei. Ya, hala bang ke ne neng lo. Ani bang ke ne munpi lo dei, ya, ne ke chitang la. Dah bojar nai dun tak lagi. Bang ke lahai hani nang pon lo jo. Non nang ke bojar ta phuri kelak ne ke, har chak ne ke, pai man jalong ta, chau ke chupan chuku, order dam lo ba. Order dam lo. Minute kata tu kong ni. King tu solo, nano ke dam. Non ke nangle-lo jo, plain abang si cholo jo. Sauce. Ne favorite lo lake dei, chau ke. Pertama libur bur deh. Lang thai dei di tino ne jo lang o he jo. Kaya tha bipik le. Ke cholo dei hon kar ke. Non abang ke di family hem nangle-et hajat elo jo lasi. Neli hadak hospital along man sitame nangpulo mati dei. Report ke mo hem le-lo dei nangpaklang po pulo mati dei, malas nangpaklang dei. Hala dak ke do homoi bai. Ketong mane, leng ke dopik mati dei, malas dak nangpaklang dei. Nangpaklang dei ha. Lahenlo jo. Langnon. Kosonson lo neli kechinine dei thangta. Lang ke school dunde den mati dei. Jo. Kopi pine ne keklem kosonson lo ne chinine pinlo. Comment along than tha dei. Cuma ne kethang ta chinine mati dei. Lapen ke family nanglitum akanghon, nanglitum asupport pensi pini arni ala neli channel tame 5K subscriber tame ledun chetlo lasi. Non aphrang tame la-an sose nang support un china chinghon nangtumji. Kechirang chetodun bo pusi ning thilo dei family lasi. Support serai lonang. Neli sitame nanglitum aphan support ke kaita dolo lasi nanglitum sitame nang support dunnon lapen ke nanglitum si la neli video, neli vlogs kelang bayo si ning samse pada lang nete sitame thank you family. Nanglitum si kelang ke ning sam pumulote like, comment nang pen ke nang share pen ke family lapen. Nanglitum si kelang bayo jongsi ning sam pute comment sitame nang chethan non family. Ke hedi family nanglitum si neli Instagram lapen page along sitame nang humri rilang pute nang humri tha. La YouTube amen along lason lo Birbon Family pulo lasi. Page along sitame nanglitum nang follow non, neli sitame puthot follow back ke kita dolo lasi. Si follow serai lonang, support serai lonang dei fam. Lapen ke page along sitame 10K followers nangpali dun sera dak jan si choningri lo dei ha. Nanglitum a-page pu sitame arju kiting ilang non het lang mati di sitame non abang ke 7K plus lo lapen ke Instagram along sitame arju ting de pilang lo lapen ke non het lang bang kachok lo 1 month ta ave pin na. Hadak sitame 1K ke plus lo non nelitum sitame nang follow non. Sitame nang follow po. Lapen nanglitum jongsi nelitum aphan kopine nangkachingki nangchethan chitu pulote Instagram along vangnon. La chingkilo nangchethanlo nangpachinilo nang de family. Lapen thekthe ason do-an sitame chethan serai lo nang sitame kethekthe ason kedo. Nanglitum nangthan bom bom keng pon bom po pusi ning pro de family. Lapen ke ajo keme kardom de family kardom nanglitum sitame dome thakme. Lasi pini a-video abang ke la-an si kangton lo sitame puthot next a-video along chetong thu nang de family dome thakme tata bye bye good night family.